Yawg, laus lawm pleev ib zag kuv tsim nyog. Koj tsis paub ces ib pleev los pug ces khib khib li os, pleev koj hab. Laus laus lawm ces pleev ib zag li tsim nyog yawg. Es koj npe hu cas no yawg? Koj yog tus ntxawg kws hov hab ntag. Sab tshaj plaws li os. Cov hluas nyiam puab pleev tsim nyog ne yawg. Yog. Ib sim neej nyob pleev ib zag hab li os yawg. Cov no pleev tsis ua caag li os yawg. Pleev kuas ib yaam kws yus lub ntsej muag dlawb zog wb tub pleev hab os, wb pleev wb hab os. Peb cov yawg los peb puav leej pleev. Nim no ces cov txiv neej xab maim nim no ces puav leej pleev los yawg. Yawg mej yog xeem dab tsi os? Xeem Moob Yaaj puas yog? Tau kuas nov mej mus tsis Moob Yaaj hab os. Nkauj kawg na, lub tsho pleev los mas. Ib plag ib pleev koj hab tij laug. Tsis khuv xim li os nam ntxawm, lub peb pleev suav dlawg. Cov no nub ho xi foos no ne, koj muab sim seb mas. Cov no ib yam li mej muab lub tus khaub dluag ho txaj chaw ces mej koj ib tug xeev nas xwb. Xeev koj tuab nas yog koj nub ho xi foos. Lub no pleev los ib yam yus dawb hlo tuaj ne. Yog yus muaj tus khaub dluag hab ua phij xab khaub dluag zoo nkauj ces yus muab lub ko hoob ne yus lub ko hoob ne. Ib nyuag xis ib quav rau hauv foos mas lub khaub ncaws. Zoo nkauj kawg li na. Pleev qhov no ib nyuag dlub zog plaub muag ib nyuag dlub zog ib yam pug li. Pleev no tas ib muab pug meb tsaus ib dlaim ua kiag os yawg. Ib plag mas rov qab khu pug los ntxawg. Kuv thov ib dlaim, kuv nrug meb tsaus ib dlaim ua kiag hab yawg. Ntuj, yog yawg yawg. Peb cov yawg cov tshuaj no es yog cov puj li xwb, peb cov yawg khib khib li os. Nws no tsis npau taws ces peb cov yawg pleev kiag hab yawg. Qhov no yim los ua dlub os. Ua ib yau zog. Ua plaub muag rov qab dlub kuas zoo nkauj heev ne. Ua plaub muag dlub, puab cov puj puab tseem coj mus ua nraag quav ho qhov no ib ua khoob tsis poob nyiaj li yawg. Cov no puab ua nraag quav muab tsis poob nyiaj. Ntuj, yog yawg yawg. Leej los lub no tuaj ces hluas hlo ib thawj tuaj hab yawg. Lub pleev qhov ncauj lab khu khu lab koj ua lub ko tawm luj zog hab os. Nkauj kawg li na. Yawg yawg. Los ib ntxais yawg. Koj tsu yawm ib dlaim hab. Nyob li zog, muab lub av dlub rau yawm ntoo. Tag plag tag plag, ib tsu ib kaum ees tag rau mas. Ib ob thiab ib nrab luag ntxhi. Ib ob thiab ib nrab yawm koj ib luag yawm. Hle hle lub av los los hle lub av tso lub av no xwb los. Tso li ko, tso li no. Ib ob thiab ib nrab luag ntxhi os yog luag ntxhi. Nyiam mas. Zoo nkauj kawg li na. Ua li ces muab lub av rau puv ntoo. Muab lub av puv ntoo. Zoo nkauj kawg li na hos. Muab koj lub av. Tus Hmoob ua noj nyob zoo luag xwb li. Ua li, ua tsaug yawm nawb, nyob zoo yawm nawb. Ua tsaug koj nawb. Puab, ntseeb pleev koj lub qhov ncauj lawm ces tsis ua caag li, tej hnub ib tuaj yuav mam pleev koj lub qhov ncauj dlua. Ntuj, yuav puab cov kws tshuav ib tug kaug puab tseem pleev mas puab. Tej hnub qhov ncauj zoo rau ib li mam tuaj pleev na puab na. Nyob tuaj tshaam peb os.